Niam twb liam lawm, yuav txaj muag rau lub teb lub chaw, qhov muaj thiab qhov pluag yog tsis hais. Tab yuav xyaum ua noj ua haus, txawm tsis ua noj ua haus los tsis txhob mus ua laib ua leeg, txhob mus pla, txhob mus zam plaub liab ploog, kom lub teb chaws txhob hais yus thiaj tsis poob koob puas npe thiaj tsis puas ntsej muag. Nws yeej tsis xyaum. Cov neej tsa ua nrauj poj niam xwb. Kuv ntshe nyob tsam mus muab lwm qaib rau peb hnub xwb ces nws poj niam ncaws tawm yuav thawv plaub tuaj thiab los. Yooj yim qhov twg lawm, pais nug kom tas lus. Nws tias txawm zoo nkauj dab tuag los wb sib ntshaw wb, wb yuav los yuav tsis nrauj lawm. Ces sib cav sib ceg ces txawj sib cav sib ceg, tab tsuas sib ceg qhov ua noj ua haus xwb, kom sib nrauj sib nrauj mas tsis nrauj no mas, tsuas lwm qaib los li lwm, roos tshab txog li tshab txog. Ho nws tsis los ib los ruaj hnub no koj muab lwm qaib rau tag kis neeg kis poj niam ncaws poj niam khiav mus thiab tej cuaj ceg los. Hais li tab sis no lawv tus ntxhais txhaum lawm ces koj txawm tsis yuav los yeej yuav poob nyiag ne. Yog txhaum ces yeej poob nyiag tab nws ua ib zaug poob os. Nws tsis ua ob peb teg os, ib teg noj tshoob tas plaub tsib caug ciaj, nws muab poj niam ncaws poj niam khiav, tsis pom ntsuab pov peb caug ciaj, poj niam rov nyob pus xwb dim qhov twg. Yuav txoj kev txoj cai raug na, txoj kev txoj cai tsis raug luag tsis txhaum ces muab luag xa xwb ces cas tsis muab yuav mam nyob tua noj xwb. Yog tias teeg lav tas ruaj ruaj kwv lam ob leeg sib nyiam tiag mas raug lwm qaib lwm, qaib tiag mas nej lwm tau, niam yau lwm tau, tsis yog tias niam ib zaj khawv koob koos koos. Lwm mas yus lwm yus mas tau tab. Yog li ko ces nej txawm mus nug, nej txawm mus nrog nug es seb ua cas, kuv mas kuv nim paub cas. Kuv ces kuv yeej hais tas kuv tswv yim lawm ne, zaum ib yeej ua ib zaug li ntawd lawm ces kuv yeej hais tas kuv tswv yim, kuv yeej cem tas lawm. Kuv yeej niaj hnub hais, tab nws ho zoo li ntawd thiab ces zaum no ces ntxhais ces quaj tib pob xwb ces yeej hais tib qho ob zaug lawm mas zaum no mas nws kuj tias yog Teeg tsis yuav ces ob niag kaus no tab sis mas Teeg tsis tsim txiaj ces Teeg ho cia li muab da ib qho rau suam fais lawm thiab mas nws cov phooj ywg pom tas lawm mas zaum no mas kaus los nws tsis kaus li. Yog Teeg yuav ces yuav, Teeg tsis yuav ces tuag xwb no ces ua no tuaj ne ces zaum no ces nws tias nws yuav rov kom tso nws rov qab no tab kuv yeej paub lawm tus ntxhais ko nws yeej hnub nyoog laus zog lawm. Nws twb kawm tas lab cuaj nws twb mus ua hauj lwm tau ob peb xyoos no lawm nws yeej paub qab hau lawm ces kuv yeej paub tias yuav mag ntxiab no xwb. Qhov nws hais ko mas qhov uas Teej lam coj los, kuv saib Teej tsis xav yuav kiag nws thiaj hais ko. Nws yeej yog ib tug paub qab hau lawm mas nws thiaj hais tias yog li Teej tsis xav yuav ces kom rov qab no xwb tab. Yog tej nws los raws pab raws pawg yus cuab tim nws tias tej uas hais tau no tsi. Nws yeej mus raws cov laib uas nrauj poj niam xwb me ntsis ces mus txog neej tsa cov laib nrauj poj niam ncaws nrauj. Es txawm yog kuv yeej tsis tau nug mas kuv yeej tsis tau nrog tham los Teej hais lus rau kuv Teej hais ib ob los ib ob los ne. Los tsev mus ntsaum nram txhab os. Tsim nyog mas twb tsis hais tias yuav nug, tsim nyog mas kom nws ua ntawv kam thiab rau. Nug mas nug tus ntxhais xwb, Teej ces kuv yeej hais kawg zog li ne ces zaum no ces nws yeej hais tias tej zaum ntshe nws yuav yuav, tab nws tseem hluas nws tsis tshua xav yuav no xwb no nws pheej kuv hais tsaug lwm los nws yeej hais li ntawd. Yuav hais qhov zoo nkauj yeej zoo nkauj thiab os. Teeg 2004. Tus nyab qhov paub hauj lwm heev os, paub ua. Teeg tus npua uas lub npe Teeg lawv txoj no twb tsis tau tes. Yog nej ho xav tias yuav mus nug no los nej kuj mus nug tso seb nws ho teb cas rau neb, ho kuv mas nws yeej hais tib qho uas nws yuav muab xa rov qab. Tsis pub xa, tsis yog peb tseem kom nws xa, tab sis mas nws puas tau pom dua luag khi os. Nws xa mus txog tid nws muab ntxhais coj los xa niam thiab, nws tseem tsis mag khi dab nti kiag mas. Txawm yog kuv tsawm li ko Txoov thiaj tuaj txog nrad kuv thiaj sab laj rau Txoov, Txoov thiaj hais kuv tias niam ntxawm, txawm yog tias nkawd sib yuav ua tau neej mas cia yuav xwb, txhob txob txob tsis muaj nyiaj them no. Teej yam, teej no mas hais tsis los thiab. Ncauj thiab, poj niam ncauj tsis yuav no ces mas tab yuav ploj tas fab lawm. Li ntawd los nws los ua nws lub neej nws. Nws yeej paub tias txoj kev ntsuag thiab txoj kev ua neej txom nyem npaum no ces. Txom nyem npaum no ces kav chawj nws, nws yuav xav ua neej zoo los nws ua, nws yuav tsis xav ua neej zoo los chawj nws, kuv niam paub. Hais tas npaum tsis yuav. Yuav kev cai yuav poj niam mas yeej tsis txhaum li, yuav ib sim neej yuav tsum muaj tus poj niam thiab muaj lub cuab lub yig ua tau ib tug, ib lub tsev. Yog kuv ntsia yog ib tug neeg yav tas los lawv noj dhau los nws coj raws teb raws chaw raws zej raws zos mas hnov xwb mas kuv dhia lawm tau ntawd kuv mam tau ya tas tuaj tiag. Tab kuv ntsia Teej ces yeej raws daj xyooj daj choj xwb lauj. Cov qhov ces yeej ncaws xwb, poj niam qhov cia tsis nrauj no xwb ces nrauj xwb lauj. Yuav hais tias, yog kuv tub nkeeg los sis poj niam tub nkeeg tsis ua yam no yam no na los sis poj niam cem kuv li no li no hais yuav tsis tau, coj mus hais rau neej tsa neej tsa nrog hais no. Yam neeg qhov yog neeg tsis coj cai lawm, tsis paub kev paub cai lawm, hais zoo yus siab xwb tsis paub yuam tsis paub yog lawm. Teej yuav paub tias ua no ntshe txhaum, ua no ntshe tsis yog, ua no yuav yuam, ua no yuav paub. Tsis los ncaws xwb no xwb ne. Nrog ib hais tias nyias o kuj tias seb puas tau no twb tsis tias ua tsis tau hlob los sis lawv lam hais os tej ua txhaum tias hlob seb ua cas na. Kuv mas yeej heev tau, tus twg pom no xwb ne, tsis ntshai ntxias no xwb ne. Cas ho tsis kav mus ntaus lawm. Teej qhov mas hais nws tsis yuav. Tsis mus, kuv mus lwm hnub kiag rau kuv thiab. Nej mus ua nej rau, yog tias yuav yuav ces nej ua nej rau. Qhov nyuag lwm qab mas. Es yog kuv ho tuaj hais nej, nej yog hlob koj, hlob koj hais li ko no ces cia lawv cov hluas sab laj tso es yog lawv ho tias o lawv ua tau no los lawv ho mus coj xauj rau niam tais lawv tso, txawm nyob nrad los yuav kev li, nyob pem no los yuav kev li ces no kev li dhau mus tso es mam li kom ib tug kwv tij coj mus xyuas lawv ho yog tias kuv xav tias tsis tuaj hais koj ib los los nyob tsam koj ho tias ua yus niam ua tau tau no thiab kuv thiaj li dhia tuaj thiab. Hais ncaj tias kwv tij muaj coob, tab sis yog tsis tau kuv lus kuv twv nej mus thov tus luag tej tuaj ua tshoob nej thiab luag tuaj ua rau ne. Kuv tau tias tus no tus no na los sis tus no tus no yuav tuaj ua tias yog tus ua no kuv tias muab koj ua rau no thiaj ua. Mus mas, nej kwv mus coj mus na. Kwv mus nug ob leeg tus. Seb uas yog tias cuaj kaum ko ta nug ib los nws tias ntshe kawg yuav ua tib xwb. Seb uas tsab xov cas li cas. Li mas li mas tej mas ntsia lus ruaj ruaj os. Kuv laus thiab kuv nkees hais os. Lwm hnub ces luag tso xov lawv hais teeg os. Neb tso xov nraws nej tus twg tus tsim txiaj tus twg tus txawj neeg ces luag tuaj hais tus qhov xwb os. Ntawd tsis tau thiab ces tau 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 ne. Thaum ntawd yus twb ciam yus niag neeg uas thaum kuv xwb ces tej zaum yuav tsis lam tau txoj neeg thiab ces los yus kuj lawv luag qab xwb ces lam lawv luag qab mloog xwb ces tej zaum. Yog tias nws ho yuav tiag no los nyiaj txiag ces ob niag ib chaw ces ob niag mam li npaj coj los txog mas koj nug kom npaum tsis nug kom npaum, yuav ces yuav yuav ces yog tias los lub ruaj mas muaj li cas, muaj li cas koj thiaj kho tau cov lus qhov. Hauv tsis yuam ne yuav twb tsis ntshai tswv lam tsis cuaj twb nug tas ne. No, yog koj tsis nug thiab mas nws haj yam muaj plhus tsis muaj chaw ntshai os. Lwm hnub koj yeej tsuav tsis tau rau nws os. Txoos twb lawv niag cem txoos. Txawm koj tsis laiv los li los nws yeej paub nws yog tias nws tsis txhwj cai tiag mas nws ruam tiag mas nws txawm lav cuaj lav kaum los txog tom qhov koj hais tsis nkag pob ntseg os. Koj tsis pom hmo ib peb Txoos, Txoos twb sawv nyab hwm kuv tau tias nws lav ruaj npaum qhov kws nyab tau ntshe zoo tiag. Dhau plaws qhov nws tub kev ncaj nkaus kub. Cem mas yeej cem qhov hais, yeej tau hais, tau cob tau qhia tab mas yeej kawg qhov yuav ces seb li cas. Nej kwv mus nug mas nug nws teb tau ob los qhov lawm no ces lwm qaib rau ces, tshav txos ces Hmoob dub mas Hmoob lees mas tsis paub os. Hmoob dub Hmoob lees Hmoob sib mas tsis paub tab yus twb ua rau yus teb chaws. Yog mus rau yus teb chaws no ib ncig no mas kuj yuav yeej yim zog ntag, hais mus luag teb chaws mas yuav coj txawv. Lawv hais ntau tias ub tsis piam, tsis piam, pes tsis piam no xwb. Tsis piam los pes tsis pawg os. Mus hais ko lawv los nyiam paub lo lus ko. Tsis piam no mas, npawg twb yog Hmoob dub tab tsis piam no mas yog cov txias, cov tsis pawg no mas twb yog Hmoob dub. Tus nus tau siab tab muaj xoov. Los no, nyob thiaj lam pab koj tus nus tau siab ntawd ne. Pab tsuj kiag no. Laim twb muab nkauj tsuj ob zaug, tsuj nyiaj ib zaug, ho twb muab lub tsheb ntaus tawg tas thiab cas tsis sib qw hnub tau puag kiag. Tuav tas plaub, muaj lus. Tab no yeej hais tsis tau cov plaub qhov sawv na, lub tsheb ntaus tawg tas os. Li kub li ces nqa koj niag qaib mus nrad seb ua cas. Neej tsheb ntaus tawg tas thiaj tu nrho qhov tas no los. Koj xwb hnub twg koj thiaj li luag tej thiaj ntshai koj lawm. Rau qhov laim tsis tau lo. Tsis yog lawv, koj cov kwv tij xwb mas. Koj cov kwv tij xwb mas tsis hais, kuv hais zej zog luag tej kwv tij zej zog ib cuab ib txoog no luag yam ntse lawm, txhob ua li mas, tej qhov tau ua yus ua hlo, yus kwv yus tij lawm thaum lawv ua li ntawd koj lees tas hnub twg koj cem koj mam cem lawv thiaj, luag tej zej zog thiaj muaj ua yog coj no tiag tau no luag thiaj li yuav pom yus thiab hos, txhob li mas. Koj kuv tij kuv xav koj coj tau qho, kuv ntshaw luag tej sawv daws ntshaw, ib zaug sawv daws ntshaw kuv twb hais qhov rau koj xwb na. Laj hais luag na. Niam ntxawm tuaj no tias tab mas txhob li mas. Kuv yeej hais ncaj os, kuv niag txiv nrog niag txiv hom liam tsis yog kuv liam ho yog kuv tuaj thov nej npaum no nej tsis mus ces kuv mam mus thov lwm tus. Kwv tij muaj coob, mam mus thov lawv kav chawj, kuv tuaj txog lawm nej tsis kam vas. Kuv twv ntxhias koj thov los tej, tsis paub koj yawm txiv seb puas tuaj ua xwb. Tsis tau kuv tso cai mas tej zog tsis pab koj ib sim neej li. Tab peb niam tau tias tsis pab koj no. Peb tsuas hais tias nyob tsam tsis txim txiaj es plaub tag plaub thiab, hnub no lam muab leeg rau ntawd lawm, hnub no tsis yuav ces plaub tuaj tib txwj ne. Hais ncaj na, koj mas tsuas plaub txob xwb, yuav mus daws mus ua nyiaj peb no xwb. Nqe ntawd tus txiv tias nws thov tag npaum qhov, nws thov koj thov thov, es koj tus tias mus nrad no, peb yeej tsis kom koj thov ib qho na. Yus neeg, tus txiv thov thov li cas li, kuv hais no xwb los tab mas cov tub qhov tsis yuav thiab, ntshai nyob tsam uas ib txub tag los ob txub tuaj, ob txub tag peb txub tuaj tsis paub tsis nyob ntuj xwb os. Koj mus hais zog koj twb mus hais 10 zaug na, kuv mus dab tsi na. Koj muab hais koj xav qhov no muab peb tiam qhov loj loj, qhov loj loj, tiam sis qhov no plaub ntug na kuv mus na. No kuv yog hais thiab na, tsis yog thiab los. Ib tug tsis hais ib tug, kuv yog hais. Ib niag vaib khoom zoo tias, kuv koj tsis ua los koj mus zaum tib pob ntawd kom ua xwb mog, koj yuav tas mus ua ib qhab. Koj tsis ua los mus nyob ntawd qhia ua. Koj xav qhov chim ne yog koj hais tias, tiam sis ua zoo xav xwb na. Kuv mas kuv tsis chim tiag, tab sis mas kuv ntshai liam tas du lug lawm tshuav koj xwb na. Ces koj tsis cia qhov tias me nyuam liam cov kwv thiab, liam tshuav lawv xwb na. Koj tsis yog, yuav ntshai rwg no, liam txhua tus li as. Yuav tsis yuav no kom tas, yuav mus tshab xwb. Lawv ntseeg neeg ntseeg tswv xwb ua yooj yim xwb. Mus nej txhob pe, Vajtswv xwb, seb twg twg tshab xwb tham, Vajtswv xwb. Los yog Vajtswv xwb las, puas tas los kuv nrog niag ntxhais tham ob los na. Tes kuv nug no tias niag ntxhais mus ua zog ntev ntev mas tsis paub tab lawv cov Hmoob ntawd lawv sau 700 no a. Yeej tsis xav tau ib tug liam ntxiv li na, tiam sis txoj hmoo kawg mus hais kom tas, coj tau los li. Lawv 700 no, lawv puas tas kuv nug no tias tsis paub tsaib ub tsaib no mas lawv sau mas 700 tab tsis paub tias xyoo no tes li cas no li. Lawv hais ib yam lawv cov ntseeg tswv lawv yuav lawv mas lawv npaum li ntawd xwb no. Koj twb tsis tau mus cem ib zaug no na, koj nyuam qhuav hais rau kuv xwb na, mus tsheej hmo li Txoos thiab. Thaum neeg uas zoo li Txoos, mus lawm hmo mas tag kis tav su mam txog tsev, ho zoo li Teeg plaub liab plooj xwb kuv tsis xav ntsib. Yog paub li mus txoj kev ntawd kuv yeej lug ntag. Tej zaum yeej txawv. Kuv yeej tsis xav mus txoj kev. Twb mus cem kom hloov tsis hloov lwm rau koj mam li hais. Na Txoos thauj kuv ntawm no pem zos, Txoos tuaj thauj kuv, kuv twb yug tsis nrog Txoos caij tsheb na. Neeg qhov mas dhuav kuv npaum ntawd na. Yeej cem kom tuag, cem kom tsis txiaj xwb tiag las. Tsis yuav kuv mas. Tus noog tas. Peb qhov tij mus nrog lawv haus cawv. Peb tus noog pem zos tas tuag, kaum lub plaub tsheb xyoob pov tsoo txog hnub no twb hais tsis tau. Kuv mus kuv niam nrog laim lawv haus cawv nyiaj hawj. Nyiaj hawj tsis pom nyiaj hawj twb, laim twb muab nyiaj hawj tsuj zaug tod, ho tsuj nkaus peb zaug nkaus los cas. Koj mas tseg tiag tiag thiab, tsis tseg mas txawm lawv lawv qw koj tab ua tiag li poj tsis hais. Mus koj tuaj koj mus nrog mus, yog qhov ntawd xwb kuv tsis koom kuv mus li. Kuv tuaj kuv tas, kom los qaib li ho tsis los ncaj qha los tsev no na. Kwv lwm qaib tas ncaj qha mus. Lawv twb muab kuaj me ntsis no ne, kuj hais. Lawv twb kuaj me ntsis los kom kev li hauv tsev, kev li los mus nug tsev. Yog qhov niag kev li ntawd mas yog kuv kom lawv hu kom ua. Teb chaws ua li cas lawv fais mloog li. Yus kwv qab qab ua cov yus xwb fais ncaj qha. Yim no tej tug kuv yeej ntshai tuag txoj kev tuag no fais ncaj qha na. Yeej tsis muaj ib tug tsis kav li, yeej ntshai tuag lawm. Kev li mas kuv yeej kom los nram ua tsev tshuaj nrad mas lawv yeej tias yog tsis kub tsis hnoos tsis mob twg ces kom los ua ntej pem tsev no los nyob, yog kub hnoos ces mam hu lawv no hais li ntawd. Lawv twb hu nag hmo hnub hmo li qhov es ho sib coj los ua tsi no. Twb pab koj fais los kev li, dhau 14 15 hnub ko. Es twb los txog, twb los txog nrad es kuv twb tias kom los nyob nrad no tab, los txog nram xav lawv kom los tsev no thiaj los, los txog kuv twb tsis kheev los tsev, kuv kom nyob nram txhab xwb. Thov kuv paub ntsoov no kuv hais ntawd, ho hais tau yog kuv mos thiab xwb. Tuaj ua zoo hais kuv ib los mas kuv yuav pab pab, tsis hais kuv, kuv hais ncaj qha kuv tsis pab peev. Nej pab los yog nej kwv nej tij nej roj nej ntshav tsis yog mus xawb qhov twg los me nyuam tsaub, nej roj nej ntshav nej kwv nej tij nej tsis pab chawj. Dab laug hu ne ua lwj ua liam rau kuv, dab laug hu ces kuv xav sib ntaus ces mus nrog dab laug sib ntaus xwb. Ob, tsis tas hais thiab koj yog hais ntau luaj koj ces kav chawj. Qhov no yog yeej tau ib tug ncej neeg los txog tsev lawm es thiaj tuaj sab laj rau nej, nej tseem cawm npaum koj thiab. Os, kuv tsis tau cem nej, kuv tsis tau cav nej li, kuv hais li ko xwb. Tsis pab kav chawj. Kuv tsuas yog tias tuaj sab laj rau, tshuav hlob Txoov txiv ntawd es tuaj sab laj rau kom nws mus nug thiab, kuv nug nug kawg tswv yim lawm ces kom nws mus nug thiab kom nws mus seb ua yuav los tsis yuav no xwb. Tab sis kuv tuaj sab laj rau nej, nej tseem cem txog kuv neej kuv tsav, txawm cem yog kuv cov Hmoob hu thiab ces li xwb. Tsis tuaj thov kuv ib los kuv pab tas lwm hnub rov qab rau qub xwb, nram nws no kuv pab tas na. Kuv pub mas tso. Kwv mus, kuv hais dag, kuv paub ua ntej tias qhov twg nws yuav txog kuv xwb. Kuv thiaj hais, kuv mos xwb. Yog lawv paub li yus twb tsis nyuaj, nej nyob nej teb. Cov no ntse tshaj yus lawm. Kuv kuj tsis mus na, mus mus na. Hnub twg tuaj zoo hais kuv ib los mas kuv xav xav kuv yuav pab, hais yuav los kuv yuav pab. Hais zoo no yog tsis ua no nws yeej tsis paub lwm hnub nws rov qab mus qub yus xwb. Kuv kuj tsis pab. Txawm koj kom ua zoo tham hlob ib los seb yog yuav mus tshab xo cas coj thov nyiaj txiag cas. Kuv twb yeej hais tias kom mus nrad es seb xyov los cas no ces. Neb mus ces kuv npaj Hmoob laus mas Hmoob lees Hmoob sib mas tsis paub tab sis mas kuv ua rau teb chaws. Neb kwv npaj li uas ntseeg li 300. Tab mas lawv se ntseeg tswv ko xes teeg mas yuav poj niam dhau tib siab laj thiab lawv yeej tsis pub tshab xa los cia li tsev hais xwb. Tsis yog qhov ntawd ces twb yog nkawd txhaum plaub lawm es nkawd los raws li nkawd txoj kev txhaum xwb. Yog lawv, lawv txoj cai qhov lawv nyiam ho yus ces yus, ho yog cov neeg tseem dab ces yus kev cai coj ces yus coj. Luag cuag lam ua cai lawv tsis cheem ces mam pe. Tsis pe mas qhov ntawd kuv tau paub ntseeg tswv thiab tsis ntseeg yog lawv cem lawv tsis cem. Mus txog ces hais kiag xwb, peb tseem neeg coj qub kev cai peb yuav pe nej puas kheev ne? No xwb. Lawv tsis tham lus Hmoob li ko, lawv tham Hmoob dawb meej xwb. Cov ko lawv hais lus Hmoob dawb nkaus. Cov ko thiab cov lam tau Hmoob ko mas meej xwb. Nyob peb tus tswv tsis hais cas. Neb pem yim toom xwb as, neb tsis pom ntawm tsheej yim, xaiv tsuas mus tshab xo, neb puag nram tsev puag nram teb mus txog nrad tsis pe thiab. Twb hu mas rau kuv, kuv tsis tias pe no thiab, kuv xav tias twb pem mus txog puag nram teb ces tej paub pe no tsis pe thiab mus lawv hais thiab los. Kuv mus nug lawv, yog tias lawv tias pe pe pub pe tsum. Kuv tsis mus, kuv ncaj, kuv tsis mus. Lawv puas haus luam yeeb, lawv tsis haus luam yeeb as. Tab yus kwv npaj raws li yus. Kuv yog lawv tij na, kuv yog lawv tij na, paub tias yus lawv tij hais lawv. Yuav ob hwj dej qab zib yog tias lawv ntseeg tswv mas yus dej qab zib hwj loj ob hwj na. Nqa li uas 300 nyiaj niam 100 txiv 100. Peb teb chaws no kuj 50 xwb tab sis Vam, koj li koj mus zug puav ua nab lawv cov ntseeg tswv ko. Has tab koj mloog lawv ua tshoob xwb, koj tsis tau mus nrog lawv tshab xo ib zaug li na. Nyiaj niam 100 txiv 100. Nug tso seb cas yog mus thiaj paub. Mus mas neb mus mas yog tias tshab xo neeg yuav neeg mas neb tsis txhob ua tus me txawj txawj mas mus txog niam thiab txiv, nej nyob tsev ne, lub tsev no puas yog tus mus no? Mus nug tus nyab no meej mas mus yeej muaj pus ntxiag qhov na. Tsis txhob tham, qhov yog ua zog tab tsis hnov lus. Ua nrog lawv mus ib chim, nrog qhov tsis tau qhov chim. Lawv tswv luag qab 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 ces cia nrog tswv luag qab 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 los thiab xwb ntag. Yus mus mas yeej ua meej ntiav, ua los siav hlua, ua suab nrov nkha ntag, tsis txhob ua lus loj lus loj tswv ntawd thiab. Mas ua zoo hais. Txiv, nej puas nyob tsev ne? Lub tsev no puas yog tus, koj txiv puas yog lub tsev no? Tus hu no no puas yog lub tsev no? Yog tsis paub neeg na. Yog paub meej ces yus tsis paub ces Koj tsis pab los kav chawj, koj kwv koj tij koj txiv koj tub ces tsis pab los kuj cia li pab los kuj pab. Koj hais tias yog koj xa, kuv tsis muaj cai hais no na. Thaum twg kuv hais li os? Kuv tsis tau hais rau koj hais tias kuv xya koj tsis muaj cai hais os. Tsis mus kav chawj. Kuv twb hnub no kuv nqa kuv ab txawv taw tuaj txog ntawm nej qhov rooj no, tsis mus kav chawj xwb. Kuv yeej paub tias nej ntxub kuv, nej kom kuv khiav kuv tsis khiav, nej thiaj ua luaj ko rau kuv. Neb tsum kuv mus hlob piav rau na. Koj tsis pab kav chawj. Hnub no koj hais tias koj tsis pab lawm no ces kuv kuj tsis thov lawm, kuv tuaj thov ces kuv tsuas tuaj zaum no xwb. Yog muaj plaub muaj ntug li no los txog mas thiaj tuaj txog. Tsis yog kuv tus no tso lus mas kwv tij tsis tuaj ua tshoob rau koj, tsis tuaj ua tshoob koj, tus ua tshoob rau koj thiab tus tuaj lav koj tus neeg ces yeej npaum li koj xwb os. Piav tso koj qhov tej no ces ua cas los plaub looj lawm ces kuv tham koj qhov no na. Pem ib lub zos Hmoob luaj li qhov neb mus yuav tsum ntsib tus neeg. Neb ntsib mas tsis txhob tab tab mus nim nkoos nkoos nkoos. Wb nyob qhov no qhov no tuaj, xav nrog koj tham me ntsis, peb teb peb chaw ces kuv pom pom thiab ua tab rau nej teb chaw tsis tau pom, peb coj tus ntxhais no lawm xav tuaj sab txog no ua li nej cov ntswg tswv mus qhov rooj tag los rooj tuaj mus qhov twg los tau los mus rooj tag no, yeej nug kiag dab pog. Kwv nug kiag dab pog. Qhov mas kuv txiv tham li ntawd xwb tab ua no. Tiam no txoj kev mob no yeej twg yeej hla tsis dhau. Nej phải đeo khẩu trang đầy đủ, trang bị thiết bị đầy đủ no tiag tiag. Tsis dag. Qhov no phải giữ rau yus, giữ chia giữ rau yus. Yus tus neeg lawm ntag yus phải giữ rau yus, giữ rau zej zog. Yus mus tib xub no lawm koj mus nram teb nram tej ib tib xub no lwm tus. Mas yog no mus kom nkawd đeo khẩu trang zoo, yus đeo khẩu trang zoo lwm qaib tas. No ces kwv mus tshab xo los mus tshab xo los seb cas mas. Nyiaj txiag tsis tau los qhov mus qiv rau nkawd ua nkawd tug rau. Ob niag los nag hmo tag kis no kaj ntug ob niag txog nram cov dawb na. Txiv nej thiaj nav xwb, tag no lawv cov nom los nram ub los lawv nav zoo heev li os. Hais hnub nyoog mas yuav hais tsis tau li os. Neb mus rau thov kiag rau lawv, tsis yog lam dag lawv yuav sim lawv ho yuav coj lawv tus ntxhais coj los npog coj los zais ho vim yog mus ua zog nram ub thiab los nrad los lub mas txoj kev cai lub teb chaws los nram nraum thiab tsis tau tso siab thiab mas tej mus hais kom lawv paub txhob txhawj xwb. Ho tej zaum muab xu maiv rau tej zaum ntshe yuav tawm puag 14 hnub no lub kiag li. Kuv tag lub li no tawm plaws li xiab. Mas tshoob mas tsis tau hais ua thiab, ua thiab tsis ua tsis tau hais tab sis mas mam li yog mus sib tham, sib tham rau ua tau los mam ua, ho ua tsis tau los zam tau los zam, zam tsis tau mam ua. Qhov ntawm peb chaw lub no mas vim muaj mob yus txhawj thiab teb chaws lawv puas txog cai tom nti li qhov thiab ces yus kuj yuav hla tsis dhau thiab. Ces qhov no kuv tsis lam kuv sim lawv los tsis tias ub, ho muab lawv ua niam ua txiv sab qaij rau ntxeev ho saib lawv tub ntxhais tsis rau nqi, ho yuav lam coj zais npog ua li ub li no ho vim yog muaj sab mob thiab tiag. Ib qho ces li ntawd ho qhov ob tuaj ces mam kuv tshuav ib txoj cai ntom nti thiab ces hais rau lawv paub kom lawv txhob txhawj txhob ntse xwb no rau kwv nqa xu maiv los rau kwv lam los nyob puv hnub nyoog kiag li ntawd lawm no ces mam li xu maiv rau lawv rau mam li mus tham. No qhov ntawd mas ib tug mam coj mus saib thiab mam mus tham na. Tsis coj txoj kev txoj cai mas yog muaj mob thiab tsis los tsev ko, zam pub ib qho ko thiab tab cov lawv hais cov Vajtswv coj pom. Tsis paub, kuv tsis tau nrog tham li. Kuv yeej tsis tau nrog lawv tham ib los, Teeg los Teeg hais lus rau kuv, Teeg hais ib los ib los ces. Coj kiag los ob niag Kaib Li tas 21 hnub pem ces los ces mus tham twb taws xav npais los. Es kuv hais mas kuv yeej tias kom ncaj si los Kaib Li no tab sis mas lawv cov nram xav ho hu los hais tias yuav los kom los nram xav, es yog los nrad lawv ua ntawv tso coj mus Keb tim Hiaj los lawv mam coj mus, ho yog coj Keb nrad los Keb, coj los Keb hauv tsev los Keb no ces thiaj los nram xav ces lawv ho hais tias yog tsis kub tsis hnoos ces kom los nyob nrug vaj tsev nrug deb me ntsis ntawm tej vaj tse xwb no. Tuaj xeeb nyiaj huv huv tas mas qhov tus twg xeeb nyiaj tas ob teev no thiaj coj Kaib Li ces los kham ngi li rov qab tuaj coj kiag ko ces pom ob tug nyob pem Mos Kais thiab pem Xoo Mav los lawv coj mus puag nram Phab Nuj mus kuaj puag nrad huv los cas. Txawm ko thiaj tau coj, lawv txoj cai li tab cov neeg uas cov neeg los ko lawv tsis ua raws txoj cai ces thiaj. Qhov Neeb npau npau ntawd mas Neeb, koj tsis to taub Neeb twb hu liam rau kuv lawm. Cas ho tsis coj los Kaib Li? Yog no yus los yeej ntshai tuag yus tsis pom qab mus nrog tham ze twb taws koj mus nrog mus lwm qaib ces twb tsis yog tham yus fawm sawv nrog. Li ntawd mas tsis